hommikust! Oo, oh, tere hommikust, Jaagup. Juba nii vara üleval. Ma olegin unes, et ma olen kooli hiljaks. Oi, see oli õudne. Oh, ära muretse. Kool hakkab alles mitme nädala pärast, nii et hiljaks ei jää see päris kindlasti. Ja kõigepealt sööd sa ära mõned pannkoogid, sest pannkoogid teevad targaks. Kas moosiga? Murakamoos teeb eriti targaks. Murakamoos? See on ju mu lemmik! Kas need on need samad murakad, mis me sealt räbast korjasime? Just need samad. Kaspar, Teele ja Artur söövad siis, kui ärkavad. Issi! Kui ma kooli lähen, kas ma ikka aabitsa ka saan? Saad, Jaagup. Muidugi saad. Sa saad päris oma aabitsa. Oi. Aga söö nüüd. Muidu jahtub ära. Aitäh!